Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó everybody? Acá gorí beggún zon bála asó, alhamdulillah, añí gom así. Tóile aijja saiyum de number 6, learn, cíko, and spell, baade hézo mato, these words, e word tinore. Tóile word tinore cíko ar dase hézo mato hoile deri ene. One, first. First mani cúru óiya. First girl, foila zerfua. First room, foila room. First house, foila gór, en no hoi añára. Tóile first mani foila. Tóile ede uggúa one diyóre uggúa cóñço gorí uggúa ST diyé de dekón niya. One ST. Tóile first no lekíyore, baçir mazé first leká foillé one uggúa diyóre ST doódde óile firstor mana uçíbo, ek nombor goríya. Tóile FIRST, firstor ahérir ST gúa loi diyé de eriya. Ahérirtú ST asé de loi diyé. Tóile two, second, two mazé diyé de ND. Tóile second or mazé ahérirtú N uggúa asé, T uggúa asé diya, íba diyé de eriya. Tóile baçir mazé second leká foredde óile, dui lombor leká foredde óile two diyóre ND dibo. Second yián no lekíbo de eriya. Third. Tóile third or mazé ahérirtú RD diyé uá. THIRD, third or mazé RD asé de ahérirtú ya. Tóile tin lombor leká foredde hoódde óile three uá lekí diyóre RD lekí dibo. Fourth, endilla, sair lekíyore TH lekí dibo baçir mazé. Fifth, fañs lekíyore TH lekí dibo. Beggúnor mazé TH lekíbo de ki, ahérirtú, beggúnor mazé ahérirtú ki asé de, TH asé de. Tóile só lombor leká foredde óile six diyóre TH dibo, háñt lombor leká foredde óile seven diyóre TH dibo. Baçir mazé leká foredde óile eriya, lamba leká foille to ekkuwar inco lekíbo, inle lekíbo ya. Tóile añctho leká foredde óile in dibo, mani cóñço kiyá gorí de asé, TH buwara dibo de eriya. Ene de asé, no leká foredde óile nine diyóre baçir mazé TH dibo. Tóile abosta beggúnor mazé TH. Tóile 18, 19, 20. 21 leká foredde óile ya, tóile óde 21 diyóre baçir mazé uggúa cóñço gorí ST dibo, tóile 21st, foila uá eriya. Tóile endilla eriya. Number 7 mazé complete these sentences, e sentence ún complete goró. Añára January, February, March no foriba, ek bosóror mazé 12 wán mac asé de uá, 12 wán mac inottú hon macottú hodin asé, yián hoibó de ya. Zaire uggúa kitab ore gorí di ar añárattú gorá foribó. January is the first month. January zibá asé boilde foila mac, bosóror foila mac eriya. It has 31 days. Íbattú asé 31 din. Tóile Januaryttú hodin asé? 31 din asé. February is the second month. Yián mazé second lekíba de eriya. Yián mazé second di dile second lekíba, otóba baçir mazé uggúa two diyóre ND diba. Bas, ói zaibo. Tóile February zibá asé boilde dui lombor mac. It has 29 days. Íbattú asé 29 din. In a leap year, leap year or mazé. Leap year hoóde 3 bosór furai 4 bosóror cúrut. Tóile 3 bosór furai giyói 4 bosóror cúrur mazé January bade February no. Tóile 3 bosór furaiyóre 4 bosóror cúru zibá asé íbare hoóde leap year. Tóile 3 bosór furaiyóre 4 bosóror cúrur mazé 29 din faiba de February hoóde íbat. Te yar agottú zin 3 bosór guzori giyói, inor mazé faiba de 28 din. Tóile February mac 3 bosór 28 din táke, 3 bosór furai 4 bosóror cúrur mazé 29 din fa za. Buijjó niya? Tóile 3 bosór furaiyóre 4 bosóror cúrure ki hoó de? Leap year buli hoó de. March is the third month. Emma third lekíba. March zibá asé boilde tin lomboror mac. Buijjó niya? It has 31 days. Íbattú asé 31 din. Emma 31 lekíba. April is the fourth month. April zibá asé sair lomboror mac. It has 30 days. Íbattú asé 30 din. May is the fifth month. May zibá asé boilde fañs lomboror mac. Tuáñra fifth beggún faiyó tiya. Íba fifth, íba sixth, íba seventh, íba 11th, ín lekí diba de eriya. Lamba gín no lekíleyo, no diyóre TH diba, mane fañs diyóre TH diba, otóba lamba lekí tuáñra lekíba, héçe beggún faiba no, tuáñra lekí diba. Tóile May is the fifth month. May zibá asé boilde ho lomboror mac? Fañs lomboror mac. It has 31 days. Íbattú asé 31 din. June is the sixth month. June zibá asé só lomboror mac. It has 30 days. Íbattú asé hodin? 30 din. July is the seventh month. Íba seventh lekíba. July zibá asé íba háñt lomboror mac. It has 31 days. Íbattú asé 31 din. August, íbar August hoilé foro, August hoilé foro no né. August is the eighth month. Íba eighth lekíba, month lekká asé ére. August zibá asé íba óilde añc lomboror mac. It has 31 days. Íbattú asé hodin? 31 din. September is the ninth month. September zibá asé íba óilde no lomboror mac. It has, ki lekíba? It has 30 days. Íbattú asé hodin? 30 days, 30 din. October is the 11th month. Sorry, October is the 10th month. October zibá asé 10 lomboror mac. Tóile it has 31 days. Íbattú asé 31 din. November is the 11th month. November zibá asé íba óilde 11 lomboror mac. It has 30 days. Íbattú asé 30 din. December is the 12th month. December zibá asé 12 lomboror mac. Mazé 12 lekíba de, uore one uggúa diyóre two uggúa diba, TH diba barir mazé, bos, ói zaibo. Otóba din dito no dile 12th, ila 12, 12th iyan lekí diba. Tó bari leká uore dile 12 diyóre TH dile zaibo. Tó buzí faijjó buli acá gorir. Tóile December is the 12th month. December zibá asé 12 lomboror mac. It has 31 days. Íbattú asé 31 din. Tóile bosóror mazé 12 mac asé. Hon mace, hon mac hodin, iyan de asé añára acá gorir buzí faijjí. Tóile hon mac bosóror ho lombor baade honnúa, hon macottú hodin asé, iyan de asé añára beggúne acá gorir de buzí faijjí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.